Ndabahaye amahoro mwese abakunda imico n'akaranga vy'Uburundi, jewe ndi Felicien Bankunguka, umwanditsi n'umutohoji mu karanga k'Uburundi. Ibiganiro maze kubashikiriza ni vyinshi, none uno munsi ico nabateguriye nico abanywanyi, abakunzi b'imico n'akaranga vy'Uburundi bagumye babaza bataratomokerwa, nanje ndavuga nti reka nje kubaronderera. None uno munsi ico narose nico nzanye. Ababajije ikibazo bavuga bati twebwe abakunzi b'ingoma turumva ururirimbo bama baririmba bavuga amanihura ya Rugamba, bati none iryo jambo amanihura risigura iki? Ni Kirundi, turabarundi ariko ntitubitahura. Ati urazodutohoreza. Nanje rero nagiye ku kivi ndabaza hirya no hino, ndaja mu bavuzi b'ingoma, ndabaja mu bakunzi b'ikirundi, abavuga ikirundi, sinashobotse ntora neza iryo jambo kuko n'abavuzi b'ingoma ubwabo bambwira ati ayo n'amayago ya kera ni mpererekanywa na ba sogokuru bayarimba gutyo, bayahawe na ba sogokuru babo. Bati none ntitubitomokerwa. Niho rero nabandanya ndashika Imagamba, ni muri komine ya Bukerasazi mu ntara ya Gitega, ndahasanga umutama yitwa Mperabanyanka Pierre, niwe yasobanuriye iryo jambo. Ni umuvuzi w'ingoma wa kera, yarashengeye ibwami, hanyuma aratambira n'umwami Mwambutsa aramugabira. Abavuga rero ubu rero mutama ntakiriho, yaritavye Imana, none rero ico yansigaranye yampaye nico ciki. Indirimbo nigivuga ngo namanihura ya Rugamba. Abavuzi b'ingoma n'abandi bakunda uwo mudiho wahavuye wandikwa n'amateka mpuzamakungu, kavuga ngo wararaye wararaye Rugamba weho haramanihura ya Ruga yo wararaye weho wararaye ku nziza weho wararaye ku ntango y'ubuki weho wararaye amanihura ya Rugamba. Mubonye ngira gutya muca mubona abavugije ingoma n'abazivuza, muca mwibuka ako kantu haramanihura ya Rugamba. Uwo mutama rero yambwiye ati amanihura ni iki? Amanihura no kugira neza. Bati hajya turirimba ukugira neza kwa Rugamba. Ingoma yararyohera abantu bagaca barondera n'amayagwa y'ikirundi baza barashiramwo ati ukugira neza kwa Rugamba. Rugamba ni inka. Inka nazo mu Burundi zari zifise igikorwa gihambaye mu buzima bw'abarundi, barazituma umugeni zikamuzana, ziratabira itongo, ibikorwa vyayo ni vyinshi, nivyo twogarukako mu bindi biganiro vyo hirya. None rero bakunzi b'imico kama y'Uburundi, mwarakoze kuntuma, naragamburutse ivyo narose nibi, no hanyuma murantuma kandi ndi ku kivi ndiko ndarondera, nkaba ndabasezeye. Uno munsi tugeze ngaha, tuzobonane mu bindi biganiro bikurikira, mvuze nti tugire amahoro.